Sea, sé bhur mbeatha isteach anso go dtí Páirc Uí Chaoimh cois Laoi. Tá sé ina thráthnóna álainn ar fad anso i gCorcaigh don bhabhta deireanach den iomáint fé 20. An fhoireann áitiúil Corcaigh agus Port Láirge ag tabhairt aghaidh ar a chéile anso tráthnóna agus sinn ag súil go mór leis an bhféasta iománaíochta atá romhainn. Deis againn súil a chaitheamh chun cinn ar na foirne a bheidh ag dul chun páirce tráthnóna agus tosnóimid leis an bhfoireann áitiúil Corcaigh agus iad ag dul chun páirce mar a roghnaíodh i rith na seachtaine ach aon athrú amháin déanta ón bhfoireann a bhuaigh an tseachtain seo caite i gcoinne Luimnigh agus é sin ins na tosaithe. Daniel O'Connell a thosóidh sa chúl dóibh agus sé an captaen sa líne lánchúil Denis Cashman ag uimhir 2, James O'Brien agus Timmy Wilk taobh leis. Ben Walsh, David O'Leary agus Daniel Murnane sa líne leathchúil agus beirt cumasach, Ginnane agus Ryan Deasy i lár páirce do Chorcaigh. Ansan ó thaobh tosaithe de, bhuel, sé an t-athrú atá déanta, Finn O'Brien ó rogha Éireann, tá sé siúd istigh in ionad John Wigginton Barrett agus taobh leis siúd beidh John Murphy agus Peter O'Shea agus tá an líne lán tosaigh sin bríomhar go maith nuair a bhíonn sa láthair, seilbh tugtha dóibh, Barry O'Flynn ós na Sáirséalaigh, Ross O'Sullivan agus ó Cill Liath ins an cúinne, Barry Walsh. Bhuel, tá athruithe go leor déanta ag lucht bainistíochta Phort Láirge don chluiche agus an bainisteoir go deimhin Ken McGrath agus 4 athrú déanach déanta agus an fhoireann aistrithe ón cheann a chaill i gcoinne Thiobraid Árann i Staid Semple an tseachtain seo caite. Alex Reid a thosnóidh sa chúl agus an chéad athrú déanta sa líne lánchúil le Billy O'Connell istigh in ionad Fiachra Cooney. An líne leathchúil mar a bhí le Seán Mackey, Aaron O'Neill mar chaptaen agus Cillian Ryan agus an chéad athrú eile déanta i lár páirce le Joe O'Keeffe ón Lios Mór istigh in ionad Joe McDonnell agus taobh leis siúd ón gCaisleán Cuanach Evan Spellman. 2 athrú i measc na dtosaithe, an chéad cheann Tom Carey ag teacht isteach, beidh sé ag caitheamh geansaí uimhir 25, Michael Morrissey nach dtosnóidh, Mark Hartley agus Jack Twomey taobh leis. Agus ansan an t-athrú eile déanta ar imeall na cearnóige, ní thosnóidh Gearóid Power, sé an fear mór ón gCaisleán Cuanach, Pat Walsh, a thosnóidh ar imeall na cearnóige. Sea, tá sé ina thráthnóna álainn ar fad anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Éinne go bhfuil fios na háite agus comharthaí sóirt na háite anseo, táimid in airde ar leibhéal 3, go hard os cionn na páirce ansan agus minic bheadh trí nó ceithre cóta agus geansaí agus céard ag teastáil ach anseo tráthnóna níl oiread agus geansaí ag teastáil. Tá sé te, tá sé os cionn 20 céim Celsius, tá an ghrian anuas orainn agus tá sé ina thráthnóna brothallach álainn anseo don chluiche iománaíochta. Bhuel, an dá thaobh. Corcaigh agus Port Láirge, seans níos fearr ag Corcaigh teacht amach. Ag féachaint ar na cluichí, tá comhscór amháin an chéad lá i gcoinnibh an Chláir. Chailleadar i gcoinne Thiobraid Árann ansan anso sa mbaile ach an tseachtain seo caite bhí bua maith i bPáirc an Ghaeil ar Luimneach, cúl agus 2 chúilín agus 20 i gcoinne 1-20. Ansan ar an dtaobh eile, bhuel, an-mhíchruinneas sa chéad chluiche ag Port Láirge in aghaidh an Chláir i nDún Garbhán agus chailleadar. Comhscór an tarna lá i gcoinne Luimnigh i bPáirc Fhearchair arís, 0-16 le 1-13, agus ansan an tseachtain seo caite, bhíodar bocht i ndáiríre i gcomhair formhór an chluiche i gcoinne Thiobraid Árann agus an lámh in uachtar ag na Tiobradaigh ag deireadh na feide. Sea, ní fada uainn anois an t-amhrán náisiúnta. Ag féachaint, más ea, ar cá seasann rudaí, bhuel, tá Tiobraid Árann tar éis 3 chluiche as 4 a bhuachaint. Tá siad san cáilithe don chluiche ceannais, níl aon cheist fé sin. Ach na ceisteanna atá le freagairt anseo tráthnóna, cé a bheidh sa tarna háit agus cé a bheidh sa tríú háit? Dar ndóigh tá Luimneach agus an Clár ag dul ar aghaidh i Luimneach chomh maith agus anso i bPáirc Uí Chaoimh. Tuigeann Corcaigh má bhuann siad is leor é sin ach ansan ar an dtaobh eile do Phort Láirge, bhuel, má bhuann siad beidh difríocht scórála ag teacht isteach sa phictiúr agus beidh sé ag brath ar thorthaí an chluiche eile ach coimeádaimid súil ar chúrsaí agus an tráthnóna ag dul ar aghaidh anso. Mar a deirimse, tá na coinníollacha foirfe, an pháirc ar fheabhas an domhan, an t-aon locht beag atá air ná gur caitheadh fléar isteach ar lár na páirce ag an deireadh seachtaine agus paiste dubh istigh ann, ach taobh amuigh de sin, maithimid é, tá sé in ardchruth go deo anseo i bPáirc Uí Chaoimh agus gach rud ullamh anois don bhabhta deireanach agus spéisiúil chomh maith, an fhoireann a chríochnóidh sa tarna háit, beidh buntáiste baile acu siúd Dé Céadaoin seo chugainn ins an cluiche leathcheannais agus más ea, tá mé cinnte go mbeidh Corcaigh ag iarraidh é sin a bhaint amach más féidir leo anso tráthnóna. Slua beag go maith bailithe isteach, bhí sé lán go barra béil dar ndóigh Dé Domhnaigh nuair a bhí na sinsir ó Chorcaigh agus Tiobraid Árann anseo ach go dtí seo b'fhéidir go bhfuil os cionn 1,000, b'fhéidir 1,500 ach ar thráthnóna álainn mar sin go leor daoine amuigh ag baint taitneamh agus súp as an dea-aimsir. Réiteoir tráthnóna, sin é fear Thiobraid Árann ó Fhánaithe na Sionainne, sin é Alan Tierney. Agus ní fada anois nach mbeidh an t-amhrán náisiúnta againn agus ansan tús a chur leis an gcluiche. T-amhrán náisiúnta i bPáirc Uí Chaoimh. Siad ullamh anois anseo i bPáirc Uí Chaoimh agus an babhta deireanach Corcaigh agus Port Láirge in adharca a chéile anseo agus sinn ag súil le coimhlint maith go leor dos na foirne an-chothrom lena chéile sna cluichí ar fad go dtí seo. Ach mar a bhí mé a rá, siad na Tiobradaigh atá slán sábháilte tríd go dtí an cluiche ceannais. Cé a bheidh sna cluichí sa chluiche leathcheannais an tseachtain seo chugainn? Bhuel, sin í an cheist mhór a bheidh le freagairt anseo agus idir anseo agus an cluiche eile atá ag dul ar aghaidh chomh maith tráthnóna. É sin idir Luimneach agus an Clár atá ag dul ar aghaidh i bPáirc na nGael. Sé Alan Tierney ó Thiobraid Árann atá ar tí an sliotar a chaitheamh isteach nuair a bheidh gach éinne tar éis dul dtí sna háiteacha cearta díreach déanta ansan. Agus céad seilbh ansan ag Corcaigh. Iad ag iarraidh tús maith a chur le cúrsaí. Amach dtí David O'Leary ón gCanán anois. Féachann sé in airde. Tá an ghrian sna súile ar an-chuid imreoirí anso. An ceann san ag tuirlingt gairid. Agus deis ag Alex Reid Port Láirge a chur in ionsaí. Níl sé sin léite rómhaith áfach ag na Déisigh agus seans ag Timmy Wilk. Isteach sa lár ansan. Obair le déanamh ach ag an deireadh tá sé thar n-ais ag Corcaigh. Fear laistigh ag lorg pas ag an deireadh amach chomh fada le Ross O'Sullivan. Deis ag O'Sullivan an lántosaí. Tá sé sin ar dheis áfach agus ar fóraoil. An chéad seans caillte ansan. Bhí Finn O'Brien laistigh ag lorg an tsliotair. Ní bhfuair sé é. Ach ag an deireadh, 2 seans ag tús na himeartha sa chéad nóiméad ag Corcaigh ach níl aon toradh agus níl aon scór acu. Sinn ag fanacht ar sliotar anois chun tús a chur le cúrsaí. Bhuel, ní mór cúpla sliotar a chur isteach ann. Tá maor ag dul isteach anois le cúpla ceann agus más gá fanacht nóiméad do gach aon ceann mar sin, beimid ann go lá Pilib Cleite. Seo chugainn anois an briseadh arís i bhfabhar Chorcaí. Peter O'Shea. Oibrithe tríd ach obair le déanamh istigh. Cúl báire Reid beagáinín codlata, tagann sé den líne. Déanta go maith aige agus ag an deireadh éiríonn leis dul trasna amach anseo chomh fada le Cillian Ryan ó ródaithe na brice. Níl éinne ach comhuimhir 7 ar an taobh eile, sin é Daniel Murnane. Teacht isteach uaidh siúd an tríú deis ag Corcaigh ach an tríú ceann atá anois caillte acu, dhá cheann ar fóraoil, ceann eile gairid isteach dtí an cúl báire. Díomá orthu leis sin go cinnte. Anois, bhuel, tá go leor den tseilbh tar éis a bheith ag Alex Reid go dtí seo. An taobh seo triailte an babhta áirithe sin ach sciorrann an sliotar rófhada. Agus ag an deireadh beidh sé sin éasca do Chorcaigh teacht arís tré Timmy Wilk. Isteach sa lár a théann sé sin. Pasanna ón dá thaobh imithe ar strae sa chéad dá nóiméad anseo. Cosa bainte gan cheist do Daniel Lawlor. Agus beidh an buille saor ag Port Láirge. Réiteoir Alan Tierney díreach in aice leis an imirt ansan. Deis ag Port Láirge. Níl oiread agus puth gaoithe anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Tá an tráthnóna, na coinníollacha foirfe ar fad agus deis anois ag Cillian Ryan. Sé scór maith an tseachtain seo caite i Staid Semple agus ón achar céanna ón gcúl a bhí sé. Buille maith ag Ryan, ceann san ag taisteal, ag taisteal! Ag an deireadh, bhíodar istigh sa chearnóg ansan agus buille saor do Daniel O'Connell. Ceann gairid amach fada le Timmy Wilk. Pas sin gan a bheith iontach ach an t-ádh b'fhéidir ag Corcaigh go bhfuil duine sa bhreis ann. Goidte thar n-ais fé dheireadh ag Seán Mackey. Fós ag dul, cabhair ag teastáil. An pas tugtha laistigh. Seo níos fearr ar Phort Láirge. Deis ansan ag Jack Twomey. Gearradh isteach deis anso ag Port Láirge ar cúl blocáilte ag an deireadh ag Ginnane. Bhí seans maith ag Twomey ach d'éirigh leis an gCorcaíoch camán a chur isteach agus deis cúl stadtha ansan. Táimid ag imirt, bhuel, táimid ag imirt 3 nóiméad. Níl aon scór fós anso i bPáirc Uí Chaoimh. Cúpla seans ag Corcaigh. B'fhéidir go bhfuil deis anois. Tá siad gar leis an gceann san. Deis thall ag Finn O'Brien. Blocáil maith déanta ansan. Sciorrann an sliotar tríd ach i bhfabhar Chorcaí atá sé seo. Bhfuil calaois ansan? Bhfuil an réiteoir ag scaoileadh an bhuntáiste agus fé dheireadh tá scór aimsithe ag Corcaigh. Thóg sé tamaillín. Ceathrú iarracht thar an trasnán ag Finn O'Brien agus Corcaigh gafa cúilín chun tosaigh. Briseadh ansan ag Conor Tobin. Blocáil maith déanta ansan ag Corcaigh. Ar teacht tríd ansan tá Joe O'Keefe ón Lios Mór. Beirt Chorcaíoch ag iarraidh é a stop ansan, an pas dtí an taobh thall. Agus tá Jack Twomey, bhí deis ansan ó chianaibh ar cúl aige. An ceann san léite go maith ag John Murphy. Deis ag Corcaigh arís. Ceann san imithe thar an líne de chamán fear Phort Láirge ansan agus an poc sleasa ag Corcaigh. Is é Peter O'Shea a thóg an ceann seo. Bhuel, fágfaidh siad fé dheireadh, is dócha. Tá beirt nó triúr tar éis a bheith ag iarraidh tabhairt fé Ross O'Sullivan, ní thógfaidh sé siúd é. Ach ag an deireadh is dóigh liom gurb é David O'Leary a thógfaidh anois do Chorcaigh nó Ryan Deasy atá ann. Bhuel, tá fad go leor leis an mbuille sin ó Deasy, tá cruinneas aige. Sárchúilín ón bpoc sleasa ansan ag Corcaigh agus tar éis 5 nóiméad tús maith ag an bhfoireann baile. Cinneadh ceart ansan é a fhágaint fé Deasy. Nó Deasy a bhí ann, is dóigh liom gur Ben Walsh a bhí ann ag an deireadh. Deacair leis an ngrian uimhreacha a dhéanamh amach anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Beidh Corcaigh breá sásta leis an tús atá curtha le cúrsaí anois. Port Láirge ag iarraidh scór a chur ar chlár na scór anseo. Go leor seansanna caillte an tseachtain seo caite i gcoinne Thiobraid Árann ach tá calaois glan ansan os comhair an réiteora ag tarraingt trasna ar Joe O'Keeffe agus an buille saor anois le teacht. Seo ceann éasca go maith an tús a chur le cúrsaí. Scór ag teastáil díreach chun Port Láirge a shocrú anseo. Ansan oibrithe tríd agus, bhuel, an fear a tháinig isteach mar ionadaí an tseachtain seo caite, Tom Carey. Fuair sé 3 deis go déanach sa chluiche an tseachtain seo caite, fuair sé 3 chúilín astu. Agus eisean atá i bhfeighil na bpocanna saora anseo tráthnóna. 2 in aghaidh 1. Go hálainn ansan bailithe ag Ross O'Sullivan. Pas tugtha den chliathán ansan. Beirt ó Phort Láirge ansan ag iarraidh é a stopadh. Réiteoir ag faire go géar ar chúrsaí. Blocáil maith déanta ansan ar Timmy Wilk. Ach an tarna seans ansan, ó bhí deis ag Barry Walsh stoptha. Blocáil agus scileanna maithe ón dá thaobh anso tráthnóna. Ó tá gualainn chruaidh sa cheann faighte ansan ag Conor Keane. Tá buille láidir faighte ag Keane agus d'fhéadfadh fear Chorcaí, d'fhéadfadh Ryan Deasy a bheith i dtrioblóid ceart ansan. Isteach sa cheann agus tá na réiteoirí ag faire air seo agus beidh cárta buí ar a laghad agus ba dhóigh liomsa cárta, bhuel tá an t-ádh leis. Buille an-chruaidh ar fad ansan, Deasy isteach i leabhar an réiteora. Go Meiriceach tá Conor Keane thar n-ais ar na cosa agus buille saor mar thoradh ag Port Láirge. Sin ceann san imeartha tríd ag Cillian Ryan. Grian sna súile ar na himreoirí ar fad anso. Tá an ghrian sin ag dul fé. Tá sé imithe amach thar an líne go deireadh ag Daniel Moran. Agus ciallaíonn sé sin buille 5 mhéadar go 60 a bheidh ag Port Láirge. Agus sé an fear céanna, Tom Carey, a thóg an ceann seo. Bhí seilbh ansan ag Daniel Murnane ach fear Charraig Tuathail díreach ag dul thar an líne ach mar a bhí mé ag rá tá an ghrian ag dul fé anseo i gCorcaigh, an-íseal ins na súile ar na himreoirí ar fad geall leis ach sí Port Láirge atá ag scóráil isteach dtí taobh na Carraige Dí anseo i bPáirc Uí Chaoimh agus deis na foirne a chothromú anseo tar éis beagnach 8 nóiméad. Leis fear an phasáiste, Tom Carey. An chéad scór aige ó bhuille saor níos cóngaraí don chúl ach bhí sé ag cleachtadh agus ag cleachtadh ón spota chéanna geall leis roimh an cluiche. Níor oibrigh an cleachtadh, tá an ceann san imithe ar fóraoil, 2 in aghaidh 1 i gcónaí. Tarna bliain dar ndóigh Ken McGrath i gceannas ar Phort Láirge. Níor bhuadar aon chluiche anuraidh, aon chluiche buaite i mbliana. Deis ansan ag Timmy Wilk an ceann san ag taisteal ach ag an deireadh ar chlé agus ar fóraoil. Cluiche nach bhfuil ar chaighdeán rómhaith go dtí seo. Dá thaobh ag socrú isteach ach botún atá bunúsach go maith, pasanna agus seilbh tugtha uathu éasca go maith ag an dá thaobh. Corcaigh ansan tré John Murphy. Iarraidh é dh'fháilt ag an deireadh Ben Walsh. Fuair sé cúilín maith ón bpoc sleasa. Fear Chill Aodha, cóngarach go maith don líne ach éiríonn leis é a choimeád laistigh. Bhuel, calaois tá, a deir an réiteoir. Fear Chorcaí sínte agus b'fhéidir anois go mbeidh cárta eile le nochtadh chomh maith. Réiteoir tráthnóna, sin é fear Thiobraid Árann ó Chumann Fhánaithe na Sionainne agus Alan Tierney. Tá sé ag déanamh dóthain caint ansan agus sea, fear Phort Láirge imithe isteach i leabhar an réiteora agus buille saor anois le teacht do Chorcaigh chun an farasbarr sin a shíneadh amach arís. Go leor buidéal uisce agus mar sin á chaitheamh isteach anseo. Tá sé te agus thar a bheith te i gcónaí anseo, os cionn 20 céim Celsius. Tógfaimid é. Uimhir 9 atá isteach i leabhar an réiteora ansin, sin é Evan Spellman. Agus buille saor ar an dtaobh thall anois le teacht do Chorcaigh. Cur isteach ansan Barry Walsh agus tá cruinneas aige. Chéad cúilín aige siúd más ea tráthnóna. Scór maith aige do Chorcaigh. Seilbh ansan ag Port Láirge, Mark Hartley. Níl sé ach 17 mbliana d'aois. Ach maith is ea an pas san imithe ar strae cóngarach don líne. Tá sé coimeádtha laistigh agus ag an deireadh goidte ansan ag Billy O'Connell agus Pat Walsh fé dheireadh. Pat Walsh le hiarracht le huillinn an-ghéar. Bhí maor idir dhá chomhairle ag an deireadh ar fóraoil sin 3 cheann de na seansanna atá anois caillte ag Port Láirge. Conor Tobin arís. Ansan, an-chomhar don líne ach déanta go maith ansan ag Hartley. Thriáladh sé cúilín ón lag-iarracht aige siúd. Níl sé istigh leis féin sa chéad 10 nóiméad. Bronnta na seilbh ansan do Daniel O'Connell. Tá sé fé bhrú. Deis anso ag Port Láirge ar cúl. Tá an sliotar ar fud na háite. Níl éinne ann le camán. Ag an deireadh sciorrann sé amach. Tá deis anso i gcónaí do Phort Láirge. Tá siad ar fud na háite Corcaigh ansan ó thaobh cosaint ach déanta go maith ag Peter O'Shea. Ba cheart go mbeadh rud éigint ansan ag Port Láirge. Bhíodar ag útamáil leis an sliotar agus ag an deireadh go dtí an taobh eile go mear ag Corcaigh ach seans maith ansan ag Port Láirge caillte agus, bhuel, an dá thaobh ag cailliúint seilbhe an-éasca ar fad anso. Deis amuigh ansan ag Jack Toomey, fear De La Salle ón dtaobh líne. Tá an ceann san arís ar dheis agus ar fóraoil más ea. Easpa cruinnis arís. Cur isteach ar na Déisigh. 3 chúilín ag Corcaigh ach an t-aon scór sin ag Tom Carey ó bhuille saor do Phort Láirge. Fear Phort Láirge sínte agus cóir leighis á chur air ar an dtaobh thall ach leanaimidne an imirt. Brú ansan ag iarraidh é a fháil do Chorcaigh tá Finn O'Brien. Sliotar istigh ag cabhrú tá Ross O'Sullivan. Brú ansan ar Phort Láirge. Ach ag an deireadh tá an réiteoir chun é a stopadh. Sea tá fear Phort Láirge sínte le b'fhéidir leath nóiméad ansan beidh cóir leighis ag teastáil agus ní féidir liom a dhéanamh amach cad é is uimhir a dó ach ní dóigh liom go bhfuil sé ag féachaint rómhaith chun leanúint ar aghaidh ansan. Lorg sé tacaíocht ón dtaobhlíne agus stopadh beag ansan. Cóir leighis ag teastáil agus Port Láirge cheana féin ag smaoineamh ar athrú a chaithfidh siad a dhéanamh anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Scóráil an-íseal, cluiche nach bhfuil thar moladh beirte. Sa chluiche eile tá tús iontach déanta ag an gClár thíos i bPáirc na nGael. Sé chúilín ag an gClár, dhá chúilín ag Luimneach. Ach cóir leighis fós á chur ar fhear Phort Láirge agus níl aon athrú sealadach déanta. Agus an imirt ag leanúint ar aghaidh ansan. Deis ag Port Láirge tré Conor Tobin. Ceann san ag tuirlingt san áit chontúirteach istigh ach an cúl báire chun tosaigh, Daniel O'Connell. Glanta agus chun tosaigh ansan tá John Murphy ó Mhaigh Eala. Ní éiríonn leis. Déanta go maith ansan ag Port Láirge. An pas amach dtí Jack Toomey. Deis ó chianaibh caillte. Bhfuil an ceann san níos fearr? Tá! Scór maith ansan ag Jack Toomey. 3 in aghaidh 2. Sin fear atá sínte gortaithe, fós gortaithe ar an dtaobh thall. Imirt ag leanúint ar aghaidh. 14 Port Láirge, do thógadar duine isteach, ní dóigh liom. Teacht amach ansan captaen Chorcaí, sin é Denis Cashman. Ach caillte arís, déanta cúpla uair. Isteach dtí Pat Walsh anois, an fathach mór ón gCaisleán Cuanach ach arís ar thaobh na láimhe deise sin cúig seans anois atá caillte ag Port Láirge agus díomá orthu go cinnte leis sin. Poc amach ansan arís ag Daniel O'Connell. Cóngarach don líne, an ceann san ag an deireadh. Thar an líne, i bhfabhar Phort Láirge, ní aontaíonn Ross O'Sullivan. Bhí na súile géar ansan ag an maor. Agus sé Evan Spellman. Thóg nó fágfaidh sé fé dheireadh Cillian Ryan. Tá cóir leighis fós á chur ar fhear Phort Láirge thall agus an ceann san imithe ar strae. Isteach dtí Barry Walsh, deis anois ag Corcaigh. Walsh fós ag gearradh tríd. Seans anseo ar chúl agus tá sé sin neadaithe sa líontán ag Barry Walsh. Cúl agus cúilín anois ag fear Chill Aodha ach dhein sé ruathar díreach tríd an lár ansan agus ag an deireadh tá athrú déanta anois ag Port Láirge. Ag fágáil na páirce ansan tá Conor Keane, a chuidse déanta anso tráthnóna. Sé Joe McDonnell ó Thulach an Iarainn a thiocfaidh isteach ach sin scór cinniúnach tar éis beagnach ceathrú uair a chloig ansan agus, bhuel, Conor Keane gortaithe, fear De La Salle ag fágáil na páirce, bhí sé sínte le cúpla nóiméad. Ach an cúl sin anois ag Barry Walsh, leathshlí tríd an chéad leath, 1-3 ag 2 chúilín agus Port Láirge i dtrioblóid cheana féin. Lag-iarracht arís ansan. Smacht istigh ag Ben O'Sullivan, bhí sé go maith an tseachtain seo caite. Deis anso b'fhéidir ar an dtaobh eile ar a cúl an ceann san oibrithe tríd blocáil maith déanta ansan. Sábháil iontach ag Daniel O'Connell. Seans iontach ag Port Láirge imithe. Cúl ar thaobh amháin ag Barry Walsh ach caillte ar an dtaobh eile. Agus 4 chúilín eatarthu i gcónaí ansan. Barry O'Flynn ós na Sáirséalaigh. Céad seans aige siúd tráthnóna ach lag-iarracht ar chlé. 3 seans caillte ach féach le luas an boc amach sin ag Port Láirge. Calaois ansan feicthe ag an réiteoir ar Pat agus ciallaíonn sé sin go mbeidh buille saor ag Tom Carey agus deis an bhearna sin a laghdú. Ach cad é an difríocht? Scór agus cúl tógtha ar thaobh amháin ag Corcaigh ach deis iontach sábháilte ar an dtaobh eile ag Daniel O'Connell. Seans anois an bhearna a laghdú go dtí cúl arís. Sé Tom Carey a thógfaidh an ceann seo. Ceann san oibrithe tríd. Agus tá sé sin thar an trasnán ansan ag Tom Carey. Tarna cúilín aige siúd tráthnóna. Agus an bhearna thar n-ais go dtí 3 chúilín anso. Briseadh arís dul i bhfabhar Phort Láirge. Ní hé nach bhfuil seilbh atá tarraingt á dhéanamh ansan ag an lánchúlaí nó ag Denis Cashman an captaen ar Ben O'Sullivan agus tabharfaidh sé sin deis éasca arís do Tom Carey agus deis an farasbarr sin a laghdú babhta amháin eile. Anois díreach os comhair an chúil tá an seans san ag Tom Carey. Tá an ceann deireanach agus an ceann roimhe cúpla nóiméad ó shin curtha thar an trasnán. An ceann seo an ceann is fusa. Tá sé sin tiomáinte gan straon ar bith ansan thar an trasnán. Cúl agus 3 chúilín anois ag Corcaigh. 4 chúilín ag Port Láirge agus ainneoin go bhfuair Corcaigh an cúl sin ag Barry Walsh, níl siad tar éis brú ar aghaidh agus Bréan na Súl eatarthu 2 chúilín. Sárghabháil ansan arís ag Port Láirge. Oibrithe tríd ansan dtí Conor Tobin. Cillian Ryan ag taispeáint go maith istigh ansan. Ach bhfuil deis anois ag Port Láirge an ceann san oibrithe thar an trasnán ag Ben O'Sullivan. An chéad deis ag an bhfear ón Lios Mór tráthnóna. 3 chúilín meara as a chéile ag Port Láirge. Agus níl eatarthu ag Bréan na Súl ach an bhearna is lú. Anois chuaigh an ceann san thar go hAinge ach ag an deireadh teagmháil déanta ag Corcaigh leis agus ciallaíonn sé sin buille saor, buille sleasa go deimhin a bheidh ann ag Port Láirge. 3 chúilín as a chéile, foireann bhainistíochta an-láidir, laochra thar na blianta, Ken McGrath, Tony Browne, Kevin Moran agus Andy Maloney ag faire isteach go géar ar chúrsaí. Mar a bhí mé a rá, ní raibh aon bhua acu anuraidh, chailleadar 4 chluiche go dtí seo i mbliana, níl aon bhua acu, go raibh comhscór le Luimneach, cluiche ba cheart a bheith buaite, iad fós ag fanacht ar an gcéad bua. Amach ansan dtí Jack Toomey, cúilín ón spota chéanna geall leis níos luaithe, triálfaidh sé ceann eile ach tá sé sin arís ar fóraoil, sé ceann de sheansanna anois caillte ag Port Láirge agus beidh díomá orthu leis na cinn sin ar fad. Daniel O'Connell arís, teas láidir fós anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Smacht go hálainn ag Corcaigh, deis ag Finn O'Brien, fuair sé cúilín níos luaithe. Ó súile géar ansan amach dtí Ross O'Sullivan. Comhimirt iontach ansan ag Corcaigh. An chéad scór ag an lántosaí ó na Piarsaigh. Agus ceannasaíocht Chorcaí thar n-ais. Babhta amháin eile. Ceann san thar an líne go deireadh. barr Phort Láirge sin chur thar an líne agus ag an deireadh beidh poc sleasa tá an fear chéanna ag dul trasna. Sin é Ben Walsh, fuair sé cúilín ón spota chéanna geall leis ins an cúigiú nóiméad den chluiche agus an tarna cúilín aige do Chorcaigh. Seans aige anois an rud céanna a dhéanamh anseo agus an farasbarr sin a shíneadh amach dtí 3 cúilín. Buille maith ag Walsh. Tá sé ag lorg cúilín. Ó, drochiarracht an ceann seo, ach is cuma sin, seilbh ag Corcaigh. Tá siad mear, níl aon cheist. Deis ansan, b'fhéidir smaoineamh ar chúl, ach iarracht Barry O'Flynn stop ansan agus deis ag Port Láirge teacht arís. An ceann san gan a bheith iontach. Bronntanas seilbhe sin do Chorcaigh. Smacht ag Barry Walsh. Pas imithe ar strae agus léite go maith ansan ag Tom Carey. Port Láirge teacht arís. Tá siad go maith san iomaíocht i gcónaí. Jack Twomey anois. An deis deireanach ar fóraoil aige. An ceann san, bhuel tá airdeacht ann agus tá cruinneas ansan. An tarna cúilín ag Jack Twomey. Aon chúilín eatarthu arís. Céad tá ag imeacht an-mhear ar fad. Deis ansan ag Ryan Deasy. Tá sé sin ag taisteal. Á, sár-chúilín ag Deasy. An modh díreach an poc amach Deasy. Díreach thar an trasnán. Scór maith aige siúd. Sin poc amach arís le teacht ó Alex Reid. Bíonn sin dul fé i gcónaí, n'fheadar an mbeidh na soilse ag teastáil anseo in aon chor tráthnóna. Agus sin goid arís ag Corcaigh Peter O'Shea taispeáint go maith dóibh. Beirt ag dul an ceann san, an camán caillte ag Ross O'Sullivan. Fé dheireadh a chuid iarrachtaí é a dhéanamh lena chos imithe ar strae. Agus an poc sleasa ag teacht do Phort Láirge. Cillian Ryan. Díreach isteach i lámha Barry Walsh. Fuair sé buille nuair a fuair sé é ach tá deis ar chúilín anois an ceann san ag casadh ar dheis agus ar fóraoil ach an réiteoir chun an ceart a thabhairt dó. Thug sé an buntáiste. Níor tháinig aon rud as. Agus ag an deireadh beidh buille saor éasca go maith anois le teacht do Chorcaigh. Fear Chill Liath chun an ceann san a thógaint. Gaolta dar ndóigh Port Láirge, beidh siad breá sásta leis an taispeántas go dtí seo. Seo deis anois farasbarr a shíneadh amach dtí cúl glan agus 2 nóiméad agus 20 go leith caite. Cúl agus cúilín ag Barry Walsh go dtí seo. Obair le déanamh leis an gceann seo. Treoraithe díreach thar an spota dearg ansan ag Walsh. 1-2 anois aige. An thaispeántas. Cúl glan eatarthu arís. Anois Mark Hartley. Scúpáilte thar n-ais ansan agus brú ar Jack Twomey. Cúilín deireanach thar an trasnán. Tá cabhair ag teastáil ansan ó Twomey. Tá triúr, ceathrar Corcaíoch ansan mar thimpeall air. Tá sé fós ag dul. Tá sliotar fágtha ina dhiaidh aige agus fé dheireadh beidh deis éasca ag David O'Leary teacht amach agus Corcaigh a chur in ionsaí babhta amháin eile. Pas nach bhfuil iontach. Tá go leor ag geansaithe Chorcaí ansan agus ag an deireadh Daniel Murnane. Pádraig Tuathail. Arís pas nach bhfuil iontach. Caighdeán na himeartha nach bhfuil thar moladh beirte le bheith macánta anseo. B'fhéidir go bhfuil an dá thaobh neirbhíseach go maith. An-chuid ag brath ar an gceann seo. Isteach anois agus deis ag Billy O'Connell. Scaoilte isteach. Tá sé sin arís ar fóraoil. 7 gceann de seansanna anois caillte ag Port Láirge. Agus, bhuel, an treoir ag teacht isteach ansan. Ken McGrath, tá sé ag argóint leis an maor, níl 'fhios agam cén fáth. Leanfaimid an imirt. Poc amach thar Gaing ansan. Ó, bhuel, níl aon cheist ansan, calaois. Agus Evan Spellman anois, caithfidh sé a bheith aireach mar tá cárta buí cheana féin aige. Beidh Corcaigh breá sásta sliotar a chur síos agus deis ag Barry Walsh an farasbarr sin a mhéadú arís. Anois beidh sé an-phointeáilte ar fad leis na buillí saora. Cur chuige do gach aon cheann. Casann sé cúpla céim ar dheis. Féachann sé in airde. Gach rud tomhaiste. Agus é sin tomhaiste díreach ar fóraoil áfach ag an deireadh. 4 seans caillte anois ag Corcaigh. Agus fós anseo i SuperValu Páirc Uí Chaoimh níl eatarthu ach aon chúl amháin. An scór cinniúnach a fuair Barry Walsh tar éis ceathrú uair a chloig. Difríocht eatarthu anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Seilbh ansan ag Carey. Deis scórála anois ag Port Láirge. Ansan oibrithe isteach agus thar an trasnán. Scór maith ansan ag Mark Hartley. 2 chúilín eatarthu. Ingearán Luimneach anso sa chúlra. Agus tráthnóna álainn ar fad anseo cois Laoi. 5 nóiméad fágtha sa chéad leath. Deis eile ansan Port Láirge agus an taobh seo ag Hartley ach é sin ar fóraoil. Díomá an domhain ar fear Bhaile Mhic Gonair. Deis eile caillte. 8 gceann de na seansanna anois caillte agus Daniel O'Connell leis an bpoc amach arís. Tá sárghabháil ansan ag Seán Mackey. Ach an pas caillte, ní haon mhaith an gabháil a dhéanamh má chailleann tú chomh éasca. Corcaigh arís. Fear sa mbreis ansan, Guinane. Deis scórála. É sin tógtha. Níl! Tá sé imithe ar fóraoil arís. An-mhíchruinneas ón dá thaobh anseo. 5 cinn caillte agus ingearán, eitleán nó rud éigint díreach os ár gceann anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Sea, an Rescue 1 1 7 b'fhéidir, n'fheadar mé. Ach sin an glór a airíonn tú anseo. An ceann seo buaite go héasca ag Corcaigh, Barry O'Flynn os na Sáirséalaigh, ró-éasca. 3 chúilín eatarthu arís. 3 nóiméad go leith fágtha sa chéad leath. Cluiche i ndáiríre nach bhfuil aon cheann de na foirne tar éis greim ceart a fháilt air. Tá buille eile faighte ansan ag Joe O'Keefe agus tá sé go breá, beidh an buille saor aige. Imreoirí ón dá thaobh a bheith cúramach ansan. Go bhfágfaidh sé fé Cillian Ryan. Ba bhreá le Port Láirge críochnú le scór nó dhó eile roimh leath am. An ceann san, bhuel, tá siad ag iarraidh é cur isteach dtí Pat Walsh agus Tom Carey ach níl éinne ábalta sin a dh'fháilt. Tarraingt trasna ansan feicthe ag an réiteoir. Agus buille saor éasca anois le teacht don bhfear ón bpasáiste Tom Carey. Deis éasca go maith ansan ag Carey. Agus é sin tógtha go maith aige. 4 chúilín anois ag an bhfear ón bpasáiste. 2 nóiméad agus pé méid am cúiteamh gorta fágtha sa chéad leath ansan. Díshealbhú maith déanta ag Seán Mackey. Pasanna gairid sin ag Port Láirge. Seilbh i gcónaí ag Mac an cliathán. Thíos fúthu ansan tá Mark Hartley. Ó, go cliste ansan, imirt i bhfad níos fearr ansan ag Phort Láirge. Deis ag Evan Spellman. Á, sin cúilín an chluiche ag Spellman. Ach sár-chomhimirt roimhe sin. Spellman ag críochnú. Agus níl eatarthu anois ach an bhearna is lú, cúilín arís. 2 chúilín as a chéile ansan ag Port Láirge. Carey le buille saor agus Spellman ansan ón imirt. Tá seans anois, bhuel tá spás istigh ansan ag Corcaigh, triálfaidh siad b'fhéidir cúl uimhir a dó an ceann san ag an deireadh ag Ben Walsh. Agus tá sé ar fóraoil aige. Bhuel, cuirfeá do theach air sin. Sé cheann de seansanna anois caillte agus an dá thaobh le míchruinneas anseo. Ar an bhfábhar David O'Leary atá an ceann san. Lasmuigh de ón Cunnane. Sin Corcaigh i gcónaí. Déanta go maith ansan ag John Murphy. Uillinn ghéar go maith fé bhrú ach an ceann san ag casadh. Bhuel tá sé laistigh. Shíl mé go raibh sé lasmuigh ach an ceann san díreach laistigh agus nóiméad amháin atá le cur leis an 30 anso ag deireadh an chéad leath. 2 chúilín idir na foirne. 1, 8, 9 gcúilín. Ceann san arís. Pocanna amach. Tá Port Láirge i dtrioblóid lena bpocanna amach féin i ndáiríre. Ceann ón dtaobhlíne ag Corcaigh. Ó, tá sé sin thar an trasnán. Sin 2 chúilín maith. Ceann b'fhéidir ar lá eile bheadh amuigh ar strae. Tógtha go maith ansan ag Corcaigh. Agus preab na súl an bhearna thar n-ais go dtí 3 chúilín. Barry O'Flynn leis an gceann san. Tá sin cúl glan idir na foirne arís. Agus sin díreach imithe isteach sa chéad nóiméad agus an t-aon nóiméad go deimhin d'am cúitimh gorta a bheidh againn. Spás na páirce ansan ag Port Láirge. Oibrithe tríd ag an captaen, sin é Aaron O'Neill, dtí Seán Mackey, deis aige siúd. Bhuel, níl sé acu arís. Díomá orthu. Poc amach mar nach raibh iontach. Agus ag iarraidh é a bhuachaint ansan tá Jack Twomey, 2 chúilín ach an sliotar fágtha ina dhiaidh aige. Agus ag fanacht do Corcaigh tá Peter O'Shea. Anois rás chun seilbhe tá Ross O'Sullivan go maith chun tosaigh. Díreach coimeádtha laistigh. Cúilín amháin ag an bhfear ós na Piarsaigh, an ceann san ó uillinn an-ghéar, an ceann san tomhaiste go maith ag O'Sullivan. Bhuel sin 3 chúilín iontach as a chéile ag Corcaigh. John Murphy, Barry O'Flynn agus anois Ross O'Sullivan. Agus an bhearna sínte amach go dtí 4 chúilín agus Corcaigh ag críochnú an chéad leath go láidir anseo. An nóiméad istigh, ní fada uainn anois. An fheadóg leath ama atá díreach séidte ansan. 3 scór maith as a chéile sa dá nóiméad deireanach ag Corcaigh. Tugann buntáiste agus farasbarr 4 chúilín don bhfoireann áitiúil anseo. An scór cinniúnach, an cúl luachmhar sin ag teacht tar éis ceathrú uaire ó Barry Walsh. Ach ag an mbriseadh, Corcaigh a bheidh sásta dul isteach sna seomraí feistis. An scór leath ama anseo i bPáirc Uí Chaoimh, SuperValu 1-10 atá ag Corcaigh, 9 gcúilín ag Port Láirge. Chorcaí atá sé seo. Bhfuil calaois ansan? Bhfuil an réiteoir ag scaoileadh an bhuntáiste agus fé dheireadh tá scór aimsithe ag Corcaigh. Thóg sé tamall. Deis ó chianaibh caillte. Bhfuil an ceann san níos fearr? Tá! Scór maith ansan ag Jack Twomey. 3 in aghaidh 2. Walsh fós ag gearradh tríd. Seans anseo ar chúl agus tá sé sin neadaithe sa líontán ag Barry Walsh. Port Láirge an ceann san oibrithe thar an trasnán ag Ben O'Sullivan. An chéad deis ag an bhfear ón Lios Mór tráthnóna. 3 chúilín meara as a chéile. Ó súile géar ansan amach dtí Ross O'Sullivan. Comhimirt iontach ansan ag Corcaigh. An chéad scór ag an lántosaí ó na Piarsaigh. Ach sin an glór a dh'airíonn tú anso. An ceann seo buaite go héasca ag Corcaigh, Barry O'Flynn os na Sáirséalaigh, ró-éasca. An cliathán thíos fúinn ansan tá Mark Hartley. Ó, go cliste ansan, imirt i bhfad níos fearr ansan ag Phort Láirge. Deis ag Evan Spellman. Á, sin cúilín an chluiche ag Spellman. Ach John Murphy. Uillinn ghéar go maith fé bhrú ach an ceann san ag casadh. Bhuel, tá sé laistigh. Shíl mé go raibh sé coimeádtha laistigh. Cúilín amháin ag an bhfear ós na Piarsaigh, an ceann san ó uillinn an-ghéar, an ceann san tomhaiste go maith ag O'Sullivan. Bhuel, sin 3 chúilín iontach as a chéile ag Corcaigh. Athrú déanta ag an mbriseadh ansan ag Corcaigh, níl Ross O'Sullivan ag tosnú don tarna leath. Cífidh mé i gceann soicind cé atá ag teacht isteach ina áit siúd. Bhuel, tá cinnte go mbeidh Port Láirge ag iarraidh tús maith a chur leis an tarna leath. Bhí 4 chúilín chun deiridh ansan, 3 chúilín déanach díreach roimh leath ama ag Corcaigh agus an farasbarr sin acu ag an staid áirithe seo. Ceann san imithe tríd. Camán caillte ansan. Walsh ag iarraidh breith ar an gceann san. Camán aige ag an deireadh thar n-ais dtí'n cúl báire Daniel O'Connell. Ingearán liath arís ins an cúlra ansan i gCorcaigh ar thráthnóna álainn ar fad. Anois amach dtí Tom Carey. Lorg cúpla scór luath ansan ach an ceann san cóngarach don líne imithe ansan ó Conor Tobin agus seilbh thar n-ais ag Corcaigh. Isteach dtí Daniel Murnane. Murnane arís. Ón imirt dtí an taobh seo, sciorrann sé thar an Déiseach agus rás ag an deireadh buaite ag Corcaigh, caillte. Bhuel, calaois ansan, an réiteoir ag scaoileadh leis an imirt agus déanta go maith ansan ag Finn O'Brien. Cúilín sa chéad leath, pas laistigh anso dtí Barry O'Flynn ach céimeanna sa mbreis tógtha ansan ag O'Flynn. Faoiseamh é sin do Phort Láirge ins an cluiche leathcheannais eile spéisiúil go maith. Tá an Clár 4 chúilín chun tosaigh ag an mbriseadh, 17 gcúilín i gcoinne 13 cúilín. Más ea, má fhanann cúrsaí Mar atá, le Corcaigh in uachtar, an Clár in uachtar, siad an dá thaobh san a bheidh le chéile an Chéadaoin seo chugainn sa chluiche ceannais, ag casadh i gcoinne Thiobraid Árann i gcluiche ceannais na Mumhan. Leis an briseadh i dtaobh ábhar Timmy Wilk. Ní éiríonn leis, agus déanta go maith ansan ag Conor Tobin. Deis ansan ag Tobin. Sásta an cúilín a ghlacadh. Á, a Thiarna, tá sé sin ar fóraoil. 9 gceann de seans anois ar fóraoil ag Port Láirge. Ba cheart go mbeadh sé sin thar an trasnán. Agus an-mhíchruinneas ins na cluichí ar fad, tá siad feicthe ins na cluichí ar fad agam agus caithfidh mé a rá, díomách in an-chuid slite. Anois, uimhir 20 atá tagtha isteach ar fhoireann Chorcaí ansan, sin é Adam O'Sullivan agus an ceann san íseal, isteach dtí Reid agus deis aige siúd Port Láirge a chur ar an ionsaí babhta amháin eile. Deis ar scór ag Corcaigh, tá sé sin tiomáinte isteach ró-éasca ansan ag an deireadh. Arís go leor imreoirí páirteach. Chéad scór sa tarna leath. Corcaigh anois ag iarraidh é sin a fhreagairt. Ó tá cur isteach ansan go cinnte ar Mark Hartley agus réiteoir chun an buille saor a bhronnadh ag an deireadh. Sullivan tógtha ag Tom Carey. 4 chúilín sa chéad leath aige. Finn O'Brien a fuair an scór deireanach sin do Chorcaigh go deimhin. Fuair sé an chéad scór sa chéad leath chomh maith. Sea. Beidh sé breá sásta leis féin ach anois deis ag Tom Carey scór ag teastáil go dóite ó Phort Láirge ag an staid seo. 5 chúilín mar fharasbarr. Ceann san, bhuel tá iarracht ann, bhfuil cruinneas aige? Tá go deimhin. Cúigiú ceann más ea. Tom Carey agus cuntas na nDéise a oscailt ins an tarna leath anseo. San bhfabhar Seán Mackey. Lámh in airde ansan ag an réiteoir agus buntáiste á thabhairt. Beidh le feiscint an mbeidh aon bhuntáiste ansan. Lámh curtha síos ag an réiteoir ach is cuma, tá an scór tógtha ansan arís. Port Láirge, tá cúpla ceann maith sa chéad aimsir ansan agus, bhuel, beidh siad sásta nach bhfuil siad ag imeacht ar fad ón gcluiche. 3 chúilín anois mar fharasbarr. Ceann san buaite go maith ag Barry Walsh. Pas tugtha laistigh go dtí Peter O'Shea ag an deireadh. Isteach á dhéanamh ansan. Is buille saor éasca dhéarfá anois do Chorcaigh. Anois Barry Walsh a thógfaidh cúl agus 2 chúilín sa chéad leath aige. Cur isteach gan aon dearúd déanta ansan. 1-3 anois ag Barry Walsh. 4 chúilín arís eatarthu. Arís cinnte ansan agus, bhuel, tá Jack Twomey sínte. 5 nóiméad caite sa tarna leath agus 2 chúilín an taobh, más ea. Mar a bhíomar ag an mbriseadh, le 4 chúilín mar fharasbarr ag Corcaigh. An buille saor anois, áfach, ag Tom Carey. isteach mar ionadaí an tseachtain seo caite agus bhí 3 bhuille saor déanach aige i gcoinne Thiobraid Árann. Chuir sé gach aon cheann acu thar an trasnán i nDurlas agus sin í an chúis go dtosnaíonn sé ar na buillí saora gan cheist anso tráthnóna. Ceann san i bhfad ón gcúl. Ardaithe go maith agus buailte go maith ag Tom Carey. Sin sé chúilín anois aige. Níl an tuáille caite isteach in aghaidh Port Láirge. Moill bheag ansan agus buille saor le teacht do Timmy Wilk. Fágfaidh siad fén cúl báire Daniel O'Connell ag an deireadh. Ag an deireadh ag O'Flynn. Buille saor amach le teacht do Phort Láirge. Ionadaí eile déanamh ansan ag Corcaigh uimhir 21 ag teacht isteach sin é Johnny Murphy agus fágann an pháirc ansan uimhir 7 Daniel Murnane. Tá sé athrú eile déanta ansan ag Noel Furlong, dar ndóigh an chéad bhliain dó i gceannas ar Chorcaigh. Bhí sé i gceannas ar na mionúirí go dtí Craobh na hÉireann 2021 go deimhin. Agus, bhuel, foireann mhaith aige siúd leis chomh maith le Donal O'Cusack, Seán Guithín, Vincent Hurley agus Tadhg Óg Murphy. Corcaigh arís. Obair le déanamh istigh ag Barry O'Sullivan. Bhfuil calaois ansan? Níl a deir an réiteoir. Bhí sé ag lorg buille saor, ní bhfuair sé aon rud. Ach poc sleasa ag an deireadh le teacht do Phort Láirge. Agus beagáinín de cheist fén gceann san. Thar n-ais dtí Seán Mackey, fuair sé cúilín maith níos luaithe. Obair le déanamh anois ag Conor Tobin. Tá an briseadh b'fhéidir chun a bheith ina bhfabhar. Smachtú go hálainn ansan ag fear Bhaile Mhic Gonair ach an ceann san tar éis an obair cruaidh ar fad a dhéanamh. Ró-éasca ar dheis agus ar fóraoil. 10 de na seansanna anois caillte. Díomá an domhain ar Phort Láirge leis na seansanna sin atá caillte. Gan aon deis i ndáiríre ach b'fhéidir ceann amháin sa chéad leath ag Port Láirge ar cúl, sin an méid. Sábháil iontach ag Daniel O'Connell. Anois ní hé nach bhfuil siad imithe ón gcluiche, tá siad fós ann. Ach an dá thaobh gan a bheith ar fheabhas i ndáiríre anseo. John Murphy. Ansan isteach arís dtí Barry O'Flynn. Na cosa aige an tráth seo. Gearrtha isteach ansan. Barry O'Flynn. Os na Sáirséalaigh. Ó, pas álainn isteach ansan agus sin obair iontach ag Corcaigh, Finn O'Brien ag críochnú an tríú cúilín ag fear rogha Éireann ach na pasanna tomhaiste foirfe ansan ag Corcaigh. Scór maith. Corcaigh arís agus Finn O'Brien anois é féin ag iarraidh teacht isteach ar an aicsean mar chomhluadar ansan. Tá Lawlor ag an deireadh. Corcaigh ag teacht arís agus brú ansan. B'fhéidir go bhfuil oscailtí deis anseo ag Corcaigh ar an gcúl agus an ceann seo sábháilte. B'fhéidir go mbeidh an tarna deis agus tá go deimhin ag Johnny Murphy nach bhfuil istigh ach ar an bpáirc le 2 nóiméad. Sábháilte chéad uair ag Alex Reid ach mí-ádh tháinig Johnny Murphy isteach leis an tarna teagmháil agus an tarna cúl ansan ag Corcaigh, 7 gcúilín anois mar fharasbarr agus iad ag féachaint go maith anois. Scór maith ag Corcaigh agus, bhuel, obair le déanamh anois ag Port Láirge. Deis ar an dtaobh eile ag Conor Tobin. Á, bhuel, thabharfadh sé sin lagmhisneach ar éinne ag féachaint air sin, is dócha. Seansanna, go leor seilbhe, go leor deiseanna, ach aon cheann déag anois de sheansanna caillte. Ach cúl maith ansan ag Johnny Murphy agus cuma na maitheasa anois ar an staid seo ag Corcaigh. 7 gcúilín eatarthu. Scóranna ag teastáil go dóite anois ó Phort Láirge. Evan Spellman, fuair sé cúilín maith sa chéad leath. Number 3 bhfuil cur isteach ansan ar Pat Walsh agus deacrachtaí é sin a smachtú. Beirt ag iarraidh é a stopadh agus a fhaire amach thar an líne ach ina bhfabhar a bheidh an poc sleasa ag an deireadh. Poc sleasa ag Port Láirge. Cúl sin do Chorcaigh ag Johnny Murphy. Scór cinniúnach sa chéad leath. Tháinig an chéad chúl tar éis ceathrú uair an chloig sa chéad leath ag Barry Walsh. ceann san stoptha chéad uair ag an gcúl báire Alex Reid ach críochnaithe ag an deireadh ag an ionadaí Murphy. Agus Corcaigh ag féachaint go maith. Poc sleasa ag an deireadh ag Port Láirge ach go héasca ansan ag David O'Leary. Sin bailithe aige agus Corcaigh ag teacht arís. An ghaoth sna seolta anois ag an bhfoireann áitiúil. Tá siad sa tóir ní hamháin b'fhéidir ar áit sa chluiche leathcheannais ach áit sa chluiche leathcheannais sa mbaile anois agus an tarna háit a fháilt ins an grúpa. Seo chugainn deis eile, an ceann san oibrithe tríd, tá sé sin ag an deireadh ar fóraoil. 7 gceann na seansanna caillte ansan. Ionadaí eile ag Corcaigh ansan, uimhir 24, John Wigington Barrett ó Chumann Barra Naofa ag teacht isteach agus beirt ag teacht isteach ar fhoireann Phort Láirge chomh maith, uimhir 22, Peter Cummins ó Ródaithe na Brice agus uimhir 10 ag teacht isteach in ionad Pat Walsh, sin é Michael Morrissey ó Chaisleán Cuanach agus athrú más ea ón dá thaobh. I bPáirc Uí Chaoimh sé Peter O'Shea atá tar éis foireann Chorcaí a fhágaint ansan. Ach fiú cé go bhfuil beagnach 20 nóiméad fágtha, tá an chuma ar an scéal go bhfuil saghas croí agus anam tar éis titim as an gcluiche seo agus an choimhlint imithe siar beagán thar leis an tarna cúl sin. Cúl ag teastáil ó Phort Láirge, Hartley ag gearradh tríd, an t-ógánach fós ag dul. Céim sa mbreis nó cic acu siúd ag an deireadh. Agus bhuel, é sin a bheith tugtha chun tosaigh, clabaireacht ansan. Buntáiste ag Corcaigh arís, beidh siad breá sásta leis sin. Saor seo le bheith tógtha ag Daniel O'Connell. Tarna leath atá mall go maith i ndáiríre. 12 nóiméad ach an tarna cúl sin tar éis an cluiche a chasadh go mór i bhfabhar Chorcaí. Deis anois ag Daniel O'Connell le lán-nirt. Ach cad é mar scór! An cúl báire le cúilín gleoite ar fad ansan. 8 gcúilín anois mar fharasbarr ag Corcaigh. Corcaigh arís, tá muinín anois acu. Isteach go dtí an ionadaí Adam O'Sullivan. Leithead na páirce á úsáid ach an preabadh sin, tá an dromchla ar fheabhas ar fad anseo. Agus an tóir ag déanamh go maith ag iarraidh an sliotar a fháil do Barry O'Flynn do Chorcaigh. An tarna deis mar chomhluadar Aaron O'Neill, captaen Phort Láirge ó Bhaile Mhic Gonair ach an Corcaíoch ag an deireadh ag déanamh dóthain. Buille saor amach ansan. Ceann san i bhfabhar Phort Láirge, Cillian Ryan a thógfaidh. Conor Tobin b'fhéidir an tosaí is fearr, cé nach bhfuil aon scór aimsithe. Go leor seilbh agus so tá calaois ansan ach arís buille saor do Chorcaigh sin eile. Lucht bainistíochta Phort Láirge ansan ag cuimhneamh ar cúpla athrú a dhéanamh. Tá an cluiche seo ag sleamhnú uathu, 8 gcúilín chun deiridh. Buille saor anois do Chorcaigh agus Barry Walsh a thógfaidh cúl agus 3 chúilín ag Barry Walsh go dtí seo. Cárta buí nochta chomh maith do Conor Tobin, sin isteach i leabhar réiteora. Anois tá sé seo i bhfad ón chúl. Ceann san ag tuirlingt san áit chontúirteach istigh. Seilbh ansan agus so beagnach aimsithe ag an deireadh. Bhí cur isteach ar Barry O'Flynn, tarraingt á dhéanamh ag an cosantóir agus ag an deireadh buille saor le teacht do Chorcaigh, an réiteoir ag míniú an scéil leis an gcosantóir agus beidh deis éasca eile ag Corcaigh. Tamall amach tríd an áit mhaith. Ó buille éirice atá ann, más ea. Anois Barry Walsh. Os a chomhair amach Alex Reid. Deis b'fhéidir chun an cluiche a bhuachaint agus dóthain ama fós le dul. Ceathrú uair a chloig fágtha. 8 gcúilín eatarthu fé láthair. Barry Walsh, ah, neadaithe sa líontán, sárchúl ansan ag Barry Walsh. 2 3 anois ag fear Chill Liath agus sin sin mar choimhlint. Urchar, ní raibh deis ná seans ar bith ag Alex Reid. Ionadaí ansan ag Port Láirge Cathal O'Sullivan ó Bhaile Mhic Gonair ag teacht isteach. Agus sin é mar choimhlint. Buille éirice. Neadaithe go snasta ag Barry Walsh. Agus bhuel sin cúl, nó sin dhá chúl agus dhá chúilín as a chéile ansan ag Corcaigh agus iad ag féachaint an-mhaith ansan. Calaois ansan ag an deireadh ag Phort Láirge. Clár fós agus Gaillimh Keane chun tosaigh sa chluiche eile atá ag dul ar aghaidh in Luimneach. 3 chúilín mar fharasbarr má fhanann cúrsaí mar seo agus an cluiche eile mar atá, chiallódh sé sin go mbeidh Corcaigh agus an Clár anso Dé Céadaoin seo chugainn. Anois an ceann san ag Corcaigh tré Adam O'Sullivan. Cliste laistigh. Deis ansan dul ar ruathar ag John Wigington Barrett. An scór tógtha go snasta. Beidh seisean ag iarraidh a bheith ins an bhfoireann tosaigh an tseachtain seo chugainn. Scór maith ansan ag fear Chumann Barra Naofa. Ceannasaíocht iomlán anois ag Corcaigh anso. Tá 11 nóiméad ón scór deireanach ag Port Láirge, an ceann san ag Tom Carey. Mar sin tá scór ag teastáil go dóite. Tá 2-3 aimsithe ón scór deireanach sin. Agus ceann ag teastáil anois ó Phort Láirge. Scott Fleming ag teacht isteach mar fhoireann Phort Láirge, fear eile ó Bhaile Mhic Gonair. Tom Carey leis an mbuille saor agus tá sé sin thar an trasnán ansan aige. Seachtú cúilín aige siúd. Tá 6 nóiméad fágtha anseo i bPáirc Uí Chaoimh agus cuma na maitheasa ar Chorcaigh. Taispeántas an-mhaith ins an tarna leath. An buntáiste á thabhairt ansan ag an réiteoir. Bhfuil tarraingt? Bhuel, tá sé chun ligean dóibh dul ar aghaidh. B'fhéidir go bhfuil cúl eile ag teacht do Chorcaigh. Ó! Ag an deireadh, camán curtha isteach. Bhuel, níl an chontúirt glanta go fóill. Tá deis anseo ag Corcaigh! Stop ar líne, ardobair ag John Wigington Barrett. Lucht Chorcaí ansan ag lorg buille saor isteach. An réiteoir gan a bheith ag aontú agus an imirt bogtha go dtí an taobh eile. Seilbh ansan ag Port Láirge. Deis ansan ag Peter Cummins. Uillinn an-ghéar, beirt istigh sa chearnóg, sínte chomh maith. Peter Cummins le scór maith ansan ag Port Láirge. Ach tá an réiteoir chun dul thar n-ais chun labhairt le cúpla duine agus tiocfaidh cárta ansan. Scór maith ag Port Láirge agus Cummins. Anois tá uimhir 24, John Wigington Barrett, imithe isteach go dtí leabhar an réiteora ansan. Anois Corcaigh ag teacht arís. 10 gcúilín mar fharasbarr. Ach caillte agus Hartley anois. Ceann gairid, tá siad ag lorg cúl. Tarraingt á dhéanamh ansan agus Conor Tobin ag iarraidh é a fháil. Bhí tarraingt á dhéanamh air agus ag an deireadh, buille saor leis an cheist anois. Cúilín a thógaint, tá 10 gcúilín eatarthu nó cúl a thriail. Ingearán anois le teacht os ár gceann arís anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Cárta buí nochta chomh maith don lánchúlaí James O'Brien. Agus deis anois ag Port Láirge. Tom Carey, go dtí seo tráthnóna, 7 gcúilín aige. Tá cúigear sa chúl os a chomhair. ingearán os ár gceann anseo agus scór anois ag teastáil thar an trasnán ag Carey. Bearna laghdaithe. Tá bóthar fós le taisteal ag na Déisigh anseo chun teacht thar n-ais sa chluiche. Grian beagnach ag dul ina luí anseo tráthnóna álainn ar fad i gCorcaigh. Teas agus lámh in airde ag an réiteoir, seilbh ansan ag Barry Walsh ach ag an deireadh raibh sé thar n-ais mar go bhfuil Corcaigh ag sínte le gortú ansan. Agus cóir leighis ag teastáil ansan. An tuilshoilse, tá siad lasta ón mbriseadh agus go bhfuil siad fós ag teastáil ach nuair a raghaidh an ghrian san thíos i gceann cúpla nóiméad beidh dorchadas go maith is dócha tar éis lá álainn ar fad anseo agus an chéad lá de Bhealtaine romhainn amárach. Isteach sa 10 nóiméad deireanach ansan. Corcaigh ar a sáimhín só ach mar a dúirt mé, an saghas croí agus anam imithe ar fad amach as an gcluiche seo le tamall. Go háirithe nuair a tháinig an tríú cúl do Chorcaigh, an ceann san ag Barry Walsh. An Clár dhá chúilín chun tosaigh i bPáirc na nGael. Anseo tá buille saor eile ag Barry Walsh. 2, 3 aimsithe go dtí seo. Tá an ceann seo thar an trasnán. Sárchluiche á imirt ag Walsh. 10 gcúilín eatarthu arís. Sleasa sin i bhfabhar Chorcaí. Leathchos ins na babhtaí leathcheannais, níl aon cheist fé. Nó Tiobraid Árann ag fanacht cheana féin ins an chluiche ceannais, bhuadar 3 chluiche as an gceithre ceann a bhí acu. Agus an trasna go dtí Daniel O'Connell, tá cluiche maith imeartha aige siúd. Cúilín chomh maith aige. Ceann san ag dul isteach ag an nGarrán geansaithe dearg istigh ansan. Tá triúr ó Phort Láirge ag dul dtí'n liathróid céanna. Agus ag an deireadh éiríonn leo é a dh'fháilt tré Aaron O'Neill amach ansan agus deis ag Port Láirge teacht ar an ionsaí arís. Chríochnaigh siad an cluiche go láidir, creid nó ná creid, i gcoinne Thiobraid Árann an tseachtain seo caite. Níl an tuáille caite isteach ná é ach 10 gcúilín mar fharasbarr ag Corcaigh ansan. Briseadh san Michael Morrissey, ní bhfada atá sé istigh ar an bpáirc. Iad géar go maith fé bhrú. Scór maith ansan ag Michael Morrissey. I gCaisleán Cuanach. An t-aon b'fhéidir díomá a bheadh ar Chorcaigh ná níor dhúnadar an cluiche amach ar fad ar fad go dtí seo. Ach am chun sin a dhéanamh. Cur isteach ansan ar Ryan Deasy. An ceann san imithe isteach ón dtaobhlíne. Sárchúilín ansan. An tarna cúilín ag Ryan Deasy tráthnóna. 3 isteach ar fhoireann Chorcaí, sin é Mark O'Brien ó Dhúglas agus Finn O'Brien ag fágaint na páirce a chuid déanta, 3 chúilín maith aige. An ghrian díreach imithe síos anseo i gCorcaigh agus leoithne beag gaoithe cheana féin ag teacht anseo. 10 gcúilín eatarthu. Ansan ar an líne agus i bhfabhar Phort Láirge níl an maor cinntithe agus Corcaigh ag argóint go mbeadh sé acu féin. Tógtha ag Jack Twomey. Lag-imirt ansan ó Twomey agus seilbh éasca thar n-ais ag Corcaigh. Seo chugainn arís í John Murphy. Tá sé bogtha go maith anois ach an ceann san imithe ar strae. Bronntanas thar n-ais ansan dtí Joe McDonnell. Deacair ag an dá thaobh seilbh a choimeád ach fé dheireadh tá an buille saor ag Port Láirge. Fear céile, Tom Carey. 8 gcúilín go dtí seo ag Carey. Tá sé ag brath i bhfad an iomarca air. Beidh díomá orthu nár tháinig cuid eile den tosaigh isteach san imirt in aon chor anseo. Carey arís. 5 nóiméad fágtha. Cúl glan idir na foirne anseo. Mar a deireann siad i gcónaí, siad na cúil a bhuann cluichí agus, bhuel, aimsigh Corcaigh anseo tráthnóna. Curtha amach ansan ag Timmy Wilk. Spás anois agus deis ag Adam O'Sullivan dul ar ruathar do Chorcaigh. Roinnt imreoirí ag glaoch sliotar ach ag an deireadh tá sé sásta an cúilín a thógaint. Corcaigh ar a sáimhín só anseo i gCorcaigh agus an bhearna thar n-ais dtí 10 gcúilín arís. Críochnú go láidir ach tá sé ar nós cluiche dúshláin ag an staid seo. Trí go dtí Barry O'Flynn. Déanta go maith ag Daniel Lawlor ag an deireadh. Smacht agus pioctha suas ansan ag Mark Hartley fé bhrú. Ó, fuair sé gualainn ansan. Agus rinne sé buille saor dó fhéinig ansan. Fé bhun cheithre nóiméad atá fágtha anseo. Fear céanna arís, Tom Carey. Murach é, bheadh an trioblóid ceart i ndáiríre. Ionadaí eile ag taobhú do Chorcaigh, sin é Oisín Fitzgerald ó Chumann Naomh Caitríona. Na súile anois ar Carey, thíos ar an dtaobhlíne, an ceann san ag casadh is dóigh liom. Sea, tá sé sin ar fóraoil aige. Dosaen, sea, 12 ceann seansanna caillte agus an teacht seo anois Oisín Fitzgerald do Chorcaigh. An binse folamh anois ag Noel Furlong, beidh sé breá sásta áit a ghnóthú sna cluichí leathcheannais. Deis ansan ón bpoc amach ag Adam O'Sullivan, an cúilín deireanach aige do Chorcaigh. An ceann san thar an trasnán arís, an-scór ag O'Sullivan. Barry Walsh ag fágáil na páirce bhuel tá a chuid déanta, dhá chúl agus cúilíní go leor aimsithe aige anseo tráthnóna, bhí sé ar fheabhas ar fad. Nó uimhir 13, tá botún déanta ag an maor thíos, uimhir 13 atá tar éis an pháirc a fhágaint, sin é Barry O'Flynn is dóigh liom ach. Bhuel ag an staid seo, níl aon cheist fén toradh. 11 cúilín eatarthu. Níl aon chontúirt in aon chor ó Phort Láirge istigh ansan agus Daniel O'Connell go héasca ábalta é sin a ghlanadh. Briseadh ansan Port Láirge agus Jack Toomey. Fad go leor leis an gceann san. Tobin ag iarraidh é a dh'fháilt ach ag an deireadh Corcaigh déanamh dóthain arís ansan go breá compordach. Guinan ag teacht amach agus féach an spás atá thíos ansan ag John Murphy. Fé bhun 2 nóiméad den am. Ní gá mórán eile a chur leis. Tá an cluiche seo thart i ndáiríre le 20 nóiméad. Tá an Clár fós dhá chúilín tosaigh sa chluiche eile agus má fhanann cúrsaí mar atá, ciallódh sé sin gur an Clár agus Corcaigh a bheadh le chéile thar n-ais anseo an tseachtain seo chugainn. Seo chugainn amach anois Port Láirge. Cillian Ryan. Obair le déanamh áfach thall ansan agus an taobhlíne díreach nó thar an líne. Poc sleasa le teacht do Chorcaigh. Ar thráthnóna nach bhfuil mórán ag dul go maith dos na cuairteoirí. Díreach imithe isteach sa nóiméad deireanach de ghnáth-am. Níl aon chomhartha imithe in airde fós ó thaobh am cúiteamh gortaithe ag deireadh an tarna leath ach ní fada anois go dtiocfaidh sé sin ba dhóigh liom. Corcaigh arís. Ceann san treoraithe isteach gan aon strain. Tá sé éasca dóibh ag an staid seo. Taispeántas maith scórála. Ceann san ag an ionadaí, sin é Oisín Fitzgerald. Níl sé ach nóiméad istigh ar an bpáirc. 3 nóiméad d'am cúitimh gortaithe más ea. 3-20 in aghaidh 17 gcúilín. Dosaen cúilín eatarthu. An cluiche nach raibh thar moladh beirte agus is dócha taispeántas Phort Láirge ach go háirithe díomách anseo tráthnóna. Deis eile ansan ag Hartley. Sé sin aimsithe aige an tarna cúilín aige siúd tráthnóna. Ní dhéanfaidh sé difríocht ar bith ag an staid seo. Deis eile ansan ag Corcaigh, Adam O'Sullivan. Arís na himreoirí a tháinig isteach ina hionad é féin agus Fitzgerald agus mar sin. Ag cinnte cur an lámh in airde agus a rá le Noel Furlong, Teastaíonn uaim a bheith ag tosnú an tseachtain seo chugainn. Scór maith eile ansan ag O'Sullivan. Corcaigh ag iarraidh leanúint ar aghaidh agus cúpla scór eile a dh'fháilt ó thaobh difríocht scórála de. Tá siad san ag teacht isteach ar lúide 4. Cabhróidh an ceann san go mór dóibh. Tá an Clár ag lúide 2. Beidh bua i bhfad níos mó anseo ag Corcaigh ná mar a bheidh ag an Clár. Agus má fhanann sé sin mar atá, Buntáiste baile ag Corcaigh an tseachtain seo chugainn. Moill arís ansan agus fear Phort Láirge sínte. Táimid nóiméad go leith isteach in am cúitimh gortaithe agus eitleán ag teacht isteach chomh maith dtí'n aerfort. Tráthnóna álainn gleoite ar fad anseo. Teas go leor fós againn. Agus athrú eile le déanamh anois ag Port Láirge uimhir 17, sin é Joe O'Keeffe. Lios Mór, bhí sé ar tí teacht isteach arís mar ionadaí ach ní dhéanfaidh anois. Amach dtí'n taobhlíne. Agus Cathal O'Sullivan chun Port Láirge a chur in ionsaí arís. Taispeántas maith ar fud na páirce ag Corcaigh anseo tráthnóna. Déanta go maith ansan Mark O'Brien. Ceann san oibrithe tríd ach ag an deireadh, bhuel, níl aon thábhacht anseo. Ar fóraoil a deir sé. 8 gceann de sheansanna caillte agus imeacht isteach sa nóiméad deireanach anois den tríú faoi fógra. Ceann de bhall Chorcaí, sé Timmy Wilk ón gCóbh a thógfaidh. Soicindí anois atá fágtha anseo. Corcaigh ar an mbóthar dtí cluiche leathcheannais na Mumhan fé 20. Agus ar deireadh bhóthar Phort Láirge, roinnt imreoirí anois teacht teasaí, níl aon gá ag an staid seo den chluiche. Buillí saora déanach ag teacht ansan do Phort Láirge. Arís an fear céanna, Tom Carey. Ana gcluiche ar fad os na buillí saora do Phort Láirge agus deis leis an seans deireanach ba dhóigh liom ins an cluiche. Tom Cotter. Ansan ag casadh agus ag an deireadh an cúl buailte mí-ádh mar a bhí ón tús b'fhéidir ar Phort Láirge 13 ceann de sheansanna caillte. Agus cuma na maitheasa anois ar Chorcaigh an liútar deireanach ansan séidte ag an réiteoir. Sin é anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Corcaigh níos fearr níl aon cheist, deireann siad i gcónaí gurb iad na cúil a bhuann na cluichí agus anseo I bPáirc Uí Chaoimh siad Corcaigh a fuair na cúil, Barry Walsh le 2 cheann, Johnny Murphy leis an gceann eile agus ag deireadh na feide anseo tá bearna de 12 chúilín ag Corcaigh. Tá siad tríd go dtí sna babhtaí leathcheannais. An scór deireanach anseo i bPáirc Uí Chaoimh, 3-21 ag Corcaigh, 18 gcúilín ag Port Láirge. Chorcaí atá sé seo. Bhfuil calaois ansan? Bhfuil an réiteoir ag scaoileadh an bhuntáiste agus fé dheireadh tá scór aimsithe ag Corcaigh. Thóg sé tamall. Deis ó chianaibh caillte. Bhfuil an ceann seo níos fearr? Tá! Scór maith ansan ag Jack Twomey. 3 in aghaidh 2. Walsh fós ag gearradh tríd. Seans anseo ar chúl agus tá sé sin neadaithe sa líontán ag Barry Walsh. Port Láirge an ceann san oibrithe thar an trasnán ag Ben O'Sullivan. An chéad deis ag an bhfear ón Lios Mór tráthnóna. 3 chúilín meara as a chéile. Ó súil ghéar ansan amach dtí Ross O'Sullivan. Comhimirt iontach ansan ag Corcaigh. An chéad scór ag an lántosaí ó na Piarsaigh. Ach sin an glór a airíonn tú anso. An ceann seo buaite go héasca ag Corcaigh, Barry O'Flynn os na Sáirséalaigh, ró-éasca. An cliathán thíos fúinn ansan tá Mark Hartley. Ó, go cliste ansan, imirt i bhfad níos fearr ansan ag Phort Láirge. Deis ag Evan Spellman. Á, sin cúilín an chluiche ag Spellman. Ach John Murphy. Uillinn ghéar go maith fé bhrú ach an ceann san ag casadh. Bhuel tá sé laistigh! Níl go raibh sé coimeádtha laistigh. Cúilín amháin ag an bhfear ós na Piarsaigh an ceann san ó uillinn an-ghéar an ceann san tomhaiste go maith ag O'Sullivan. Bhuel sin trí chúilín iontach as an eile. Deis ar scór ag Corcaigh, tá sé sin tiomáinte isteach ró-éasca ansan ag an deireadh. Buntáiste á thabhairt, beidh le feiscint an mbeidh aon bhuntáiste ansan. Tá lámh curtha síos ag an réiteoir ach is cuma, tá an scór tógtha ansan arís. Port Láirge, tá cúpla ceann maith as a chéile. Ceann san i bhfad ón gcúl. Ardaithe go maith agus buailte go maith ag Tom Carey. So, gearrtha isteach ansan, Barry O'Flynn os na Sáirséalaigh. Ó, pas álainn isteach ansan agus sin obair iontach ag Corcaigh, Finn O'Brien ag cur. Bhfuil oscailtí deis anso ag Corcaigh ar an gcúl agus an ceann seo sábháilte! B'fhéidir go mbeidh an tarna deis agus tá go deimhin ag Johnny Murphy nach bhfuil istigh ach ar uair a chloig fágtha. 8 gcúilín eatarthu fé láthair. Barry Walsh. Ah, neadaithe sa líontán! Sár-chúl ansan ag Barry Walsh. Adam O'Sullivan. Cliste laistigh. Deis ansan dul ar ruathar ag John Wigington Barrett. An scór tógtha go snasta. Beidh seisean ag iarraidh a bheith in Láirge. Deis ansan ag Peter Cummins. Uillinn an-ghéar. Beirt istigh sa chearnóg. Sínte chomh maith. Peter Cummins le scór maith ansan ag Port Láirge. Michael Morrissey. Ní fada atá sé istigh ar an bpáirc. Uillinn ghéar go maith fé bhrú. Scór maith ansan ag Michael Morrissey. Caisleán Cuanach. Deis ag Adam O'Sullivan dul ar ruathar do Chorcaigh. Roinnt imreoirí ag glaoch sliotar ach ag an deireadh tá sé sásta an cúilín a thógaint. Corcaigh ar a bhfoghlaim. Corcaigh arís. Ceann san treoraithe isteach gan aon strain. Tá sé. Deis eile ansan ag Hartley. Sé sin aimsithe an tarna cúilín aige siúd tráthnóna. Deis eile ansan ag Corcaigh, Adam O'Sullivan. Arís na himreoirí a tháinig isteach na hionadaithe 1 agus Fitzgerald agus.